Salut les amis, c'est Chris, comment allez-vous? Moi ça va bien, donc on se retrouve pour la dernière Pokébox en ma possession, en espérant en avoir d'autres. Donc c'est de Ronflex. Donc déjà, j'ai déjà fait la présentation sur tous les angles sur la première vidéo. Donc la seule chose qui change, c'est le couvercle. Donc là, Ronflex. Et on s'ouvre ça. Ah, on s'arrête les blabla et on s'ouvre. Hop, hop. J'ai fait une petite encoche, mais c'est pas suffisant. Oh, j'ai agrandi. Voilà. Des fois, on peut retrouver différents scellages. Soit c'est l'emballage est complet, ou soit c'est simplement un plastique qui entoure. Hop. Et donc, on se retrouve avec la carte semi-promo de Ronflex. Y a-t-il un Spiroli? Est-ce que j'ai de la chance? Je crois qu'il y a un moitié de Spiroli ici. Je sais pas si on voit. Pour voir, est-ce que je prends la lumière de mon téléphone? Ouais, on voit mieux. Ici, là. Et en bas, là. Ici, là. Regardez bien. Il y a un Spiroli. Ouais. Les autres cartes n'avaient pas de Spiroli. Donc, je dis semi-promo parce que cette carte-là, dans le set, elle existe, mais avec donc un pattern différent de l'eau. Hop, on ouvre ça. Et donc, toujours la carte promo. Et est-ce que celle-ci, elle a un Spiroli? Désolé, hein. Je suis à la recherche du Spiroli. Non, pas de Spiroli en vue. Hop, ça c'est fait. Donc, toujours les cartes. Voilà. Qu'on va mettre ici. Parce que je vais certainement zoomer pour l'ouverture des boosters. On va voir les cartes plus près. Toujours les stickers. Et pour cette fois, je vous donne le code de la Pokébox. C'est cadeau. Hop. Il y a des surprises comme ça qui apparaissent. Et donc nous avons toujours les codes pour le jeu Pokémon Go sur smartphone ou autre. Donc, toujours pareil, hein, les saisons à tous les viewers. Ne gardez pas tout pour vous. Donc, 4 boosters. Hop, en espérant avoir autant de chance que dans la Pokébox de l'euphorie. Hop, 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 hop. Le code pour vous les amis. 1, 2, 3, 4. Celle-ci, elle est abîmée. La carte énergie est abîmée. Donc c'est une énergie plante. Non, énergie métal. Décidément, j'ai pas vu l'énergie plante dernièrement. Ah oui, j'ai dit que je zoomais. Donc, énergie métal. Air bizarre. Pokéstop. Déflaisant. Pois-chichon. But bizarre. Carapuce. Quenotor. Onyx. Nous avons Colombo en commune reverse. Et on termine avec une simple rare holo de Pikachu. Pikachu. Hop. Hop là. Allez, deuxième booster. Donc, si vous tombez sur cette vidéo, par hasard, par pur hasard, n'hésitez pas à vous abonner, activer la cloche de notification, les commentaires que je lis régulièrement et votre plus beau pouce bleu. Je retire le code. Donc là,
on découvre pas l'énergie parce que c'est une carte Vestar, Carabaf, Solaroc, Moduleur, Capidextre, Ramolos, Castorno, Mimigal, Poichijon, Magikarp en commune reverse, et on termine avec une rare holographique du Tyrannosif. Donc pour l'instant 2 holos. Allez, plus que 2 boosters pour remonter la pente, en espérant qu'ils ne soient pas du même acabit que la Pokébox de Pikachu. Hop, 1, 2, 3 et 4. Avec une énergie plante. Non, énergie feu. Énergie fleu. Feu, pas fleu. Capitaine d'équipe Spark, Le Vénard, Stylix, Ratatak d'Alola, Ambrilex, Ratata d'Alola, Mimigal, Pikachu. Nous avons l'Euphorie en rare holo reverse, et on termine avec une simple holo de Nymphali. Donc, on décale tout. Donc dernier booster, le booster de la chance. Ou pas. Le code pour vous les amis. Et c'est parti. 1, 2, 3, 4. Avec une énergie foudre. Non, énergie psy. Donc énergie psy. Capitaine d'équipe blanche. Camerupt. Incubateur d'œuf. Chamallow. Ratatac d'Alola. Colombo. Ambrilex. Nous avons Natu. Nous avons Ratatac d'Alola en commune reverse, et on termine avec Dracolos V. On termine sur une belle carte, ça fait plaisir. On termine sur un ultra, cette ouverture. Celle-ci, donc cette Pokébox, on va dire, est moyenne. Elle est entre donc la Pokébox de Pikachu et celle de l'Euphorie, parce qu'on a eu qu'une seule carte ultra rare dans cette Pokébox, dans cette ouverture. Donc les amis, moment récap time. Donc Pikachu, la carte promotionnelle, la SWSH 234, la semi-promo Ronfless, donc qui a un pattern holo différent et qui a un Spiroli. Donc nous avons l'Euphorie en rare holo reverse. Nous avons eu 3 cartes holo, Nymphali, Pikachu et Tyrannosif. Et pour finir, la meilleure carte de cette ouverture, Dracolos V, qui est toujours sympathique, qui a toujours un super Bartorque, ultra laser, que destructrice, que dire de plus. Ce fut une belle ouverture, on applaudit fort ce coffret. Et donc je vous dis à plus, droppez de belles cartes. N'hésitez pas à me le dire en commentaire ce que vous avez eu. Et donc à une prochaine vidéo. Bye bye.